tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kaniting aldo ing Santa Iglesia pagmasusyan ing kapiesta nang Santiago Apostol. Kaniting kayaldawan, yabe tala naman king kekatang misa ring sablang keyalbugan at ring sablang magkakasakit kaniting panaun. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang mitalagang pagtagumpen neng Santiago ing korona ning pangamartir, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang minaus kareng mikapatad a Santiago at Juan ban maging apostol mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minantabe kang Santiagong mibata king kasakitan a pibatan nang Jesus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pangamartir nang Santiago, pepanuanan mu ing obra ning bayung tatag a Iglesia. Dinan mu kami king tetagan ning keyang pamipasyag kasalpantayanan, at ipagdalaran na ke man sanang sikanan king keyang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamanibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ikaming lula na niting pibandian a espiritual, matbud kami. Anti ke waring kapsa, ban mipakilala king ing matas a kayupayan e kekami, nune king Dios. Gigipitan da kaming misusumangid, dapot e na ke man masasaul. E mi balu ing daptan mi, dapot e na ke man milalako kapanayan. Liligaligan da kami, dapot e ke milalako kakaluguran. Miraragsa kami, dapot e ra na ke man apapate. Parati ming darala king katawan mi ing kamatayan nang Jesus, ban king kekeng katawan, mayakit mu naman ing keyang bie. Parati kaming mibibili king panganib na ning kamatayan, alang-alang kang Jesus, ban king katawan ming ating kamatayan, mipakilala ya ing bie na. Inya ing kamatayan, ya ing magobra kekami, dapot ing bie, ya ing magobra kekayu. Sasabian ning kasulatan, uling maniwala ku, inya magsalita ku. Paniwalan mi iti, inya magsalita kami. Balu mi king ing Dios a pepasubling mie king Ginung Jesus, ya naman ing pasubling mie kekaming kayabe na, at midala kekatamung sabla king arapan na. Para king ikakayap yu iting sablang bage, ban ngening dakal la ring tatanggap king kalam na ning Dios, lalu na la pang dakal ding pasalamat at paligaya keya. Ing amanu ning Ginu. Ding tatanam lua mupul lang kulisak ning tula. Ding tatanam lua mupul lang kulisak ning tula. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Ding tatanam lua mupul lang kulisak ning tula. Kanita ngarang mengamanu ring bansang menakit. Ing depat ning Ginu karela anting danum a babie ning uran, karing mengalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang Ding tatanam lua mupul lang kulisak ning tula. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula kabang sasaka ra ing karelang pupul. Ding tatanam lua mupul lang kulisak ning tula. Alleluia, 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 alleluia. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal kayu at pasimunga karing bungang manatili. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang Mateo. Linapit ya kanita kang Jesus ing asawa nang Zebedeo, kayabe na la ring adua nang anak, uling atin yang buring aduan. Dinuku ya arapan na. Nanung buri mu? Nganang kinutang Jesus keya. Nganang mekibat, Ipagkalub yu sana pu king dening adua kung anak, Lukluk la mingat bayu, potang miras na ing pamagari yu. E yu balu ing aduan yu, nganang mekibat Jesus karela. Apibata yu kaya ing kasakitan a malapit ku nang pibatan? Opu, apibata mi, ngarang mekibat. Wa, ing kasakitan a pibatan ku, pibatan yu naman pin, nganang Jesus karela. Dapot ala yu kanaku ing mamili nung ninu ing lukluk king banda kung wanan o king banda kung kaili. Deti para kareta lang pagsadya nang Ibpa ku. Inyang dimdam da iti ring 10 alagad, mimua la karing aduang mikapatad. Inya pepalapitan na lang Jesus at ngana karela, Balu yu king ding mamuntukan karing tau, paginu la karela at ding sasakup karela, pakilala ra ing karelang kayupayan. Dapot aliwa iti ing sukat mipairal kekayu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, sukat yang maging talasuyu da ring sabla. At nung ing ninuman bisa yang mamuntukan, sukat yang maging talasuyu yu. Antimo ing Anak ning Tau a dinatang e para suyuan, nune ban sumuyu at idaun ing bie na ban mayatbus la ring dakal. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? E ko ke albugan. Metudtud ko kaya kabukas? Kabukas ku pung e matudtud. Keng sika na ning uran, daramdaman mu ing patak na ning mismung uran king babo na ning bubung, e ka mipatudtud uling migaganaka ka. Pota masira ning kekang bubungan, o pota galang atin nang lumbug at miyayaliwa pang bage-bage. Kaya pin nung lawan yu pu karing sablang lugar, kaniting aldo, nung manalbe kayu king TV, akit yu Manila at kening aliwang parti na pu na ning kekatamung balen, atin na mu ring posibleng makalbug ken. Pero ing kutang ngening makalbug, nukarin la reng susuyu? Ngening makalbug, nukarin la retang bisang tagal king daratang a tutuking eleksyon? O, ala ku yatang akakit keng TV. Ing akakit ku keng TV, e gana-gana ngan, "Saupan yu kami, mangailangan keng ayuda." Reng e gana-gana akit mu keng TV, makalbug la, manintun la ngang saup, pero ala kang akit a halus karening mismung bisang sumuyu o karening atiu king mismung pwestu. Ala kang akit halus nukarin la makasalikut la king kanya-kanya rang bale. Komportable, mamangan a manyaman a pamangan, maka-aircon, pepe-pepe, manalbe mu king malalyari, pero posible ala la namang daraptan. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo, ini ya ing pepakit na ning kekatamung ebanghelyu, king mismung kuwentu da ring anak nang Zebedeo, i Santiago ampo pa i Juan. Ngana ping sasabi, nung ninu naman reng bisang mika titulu, ngana, o nung ninu retang bisang maging marangal, kailangan mabiasa lang maging talasuyu, at ninu man ing bisang maging mamuntukan, kailangan sumuyu ya naman. Nakatamung kahilig keng mismung posisyun, pero balu taya kaya ing obligasyun? As nakatamung kaburi kareng mismung titulu, pero balu tala kayaring makayakibat a responsibilidad. Kaya ining panagkat na kekatamu ning Ginu. At maniwala ku iti e da mu obra ring kekatamung mismung bisang sumuyu, agyang itamung bisang mag-number one at bisang maging marangal. Nanung obra tamu, apin itang itamu rin sana, suyuan ta la rin ing kapatad tamung mangailangan. Nandin pin pu, pagtakan king kekatamung dalit a pakibat ngana, ding tatanam lua, mupulang kulisak ning tula. Tanam kang lua, mupul kang tula. O, di ba, sabi tamu, nung nanung itinanim, siyang aanihin. E di kailangan lua ya naman ing kekang pupulan nung tinanam ka namang lua. Ot bakit ing tatanam lua, mupul yang tula? Simple yang buri nang sabian ning Ginu tang Jesucristo o ning mismung salmista, king kekatamung liturhiya kaniting aldong iti. Nung reng balang tau panamdaman deng saup kareng miyayaliwang susuyu at bisang sumuyu, nanu man itang mitanam a lua, siguradung reng e gana-ganang tau, mupul lang kulisak na ning tula. Uling potang akakit da na rening mamuntukan da o reng atyu king mismung estadu, balu dang gawan ing karelang obra, ali para king sarili da nune para kareng aliwa, ring e gana-gana maging masaya la, at ring e gana-gana maging komportable la. Kaniting aldo, sana ining kekatamung panikwanan, panikwanan tamung mibusni ring kekatamung pamagiging responsable karening bage-bageng akakit tamu kaniting aldong iti, kareng keyalbugan ampo pa karening magkakasakit. Bang kanita ila mu rin ang ining mitatanam nang lua, king kapupusan, mupul la naman sanang tula. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, ipagkalub mung miligtas la ring sablang tau, at abalu ra ing katutuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ipakit mu, O Ginu, ing kekang malasakit karing alang obra. Ipagkalub mu ing agad la sanang manakit matatag a kapanintunan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, maging metung ka sanang santungan karing mayayalapus ta. Metung a santungan king oras ning kaligaligan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang batas ning lugud, kapamilatan ning pamanuru mu kekaming mitatambayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pepagbanalan mi ing aldo iti kapamilatan ning pangamartir ning apostol mung i Santiago. Ipagkalub mu king kekang Santa Iglesia, tukyan na king sablang bage ing pamumuntukan da retang nung kaninu na minunang tinggap ing kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, kabang parangalan mi i Santiago, ing mumunang apostol a mekirake king kalis ning pamailas at kamatayan, wasan mu sana ring kekaming kasalanan king magligtas nang pamailasan ning kekang Anak, at gawan ming kalugud-lugud keka iting kekaming sakripisyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban keta mipatawaran la reng kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, e mete. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol, i Santiago at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, Kristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Salamat pu. Palini Sala ning batwi neng bengi, kanayan karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata, king panaun ning masipit a kagutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamu ing grasya ning Dios, king kapamilatan ning panalangin ning Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipemangwa ne ing labuad tamu. Nga tamung manalangin, itamu ngan pu. O Ginung Dios a lubus mayupaya, miglalang king banua at yatu, king biga at karing dayat malat, maganaka mu kaming balikdan, ikaming anak mu, kareting isla ning Pilipinas a tuknangan mi. A ngeni mibabalud king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas bandang albugan. Manalangin kami keka para king kapayapan kanitang dake ring isla at danuman mi. Manalangin kami ban ding pamiyamanu dikil kaniti, mipakibatan la king kapamilatan ning hustisya at kagalangan karing karapatan ding tau. Manalangin kami king ala sanang kasiran a magawa karing kekaming lelangan mu king dayat malat mi, asan corals at karing kakarinan da. Manalangin kami para karing kapara ming Pilipinu a magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mu la karing natural at gawang taung sakuna. Malugud a Dios, ika ing makapagmulalang miglalang kekami, ika ing maganakang babie kekami karing mangayap a bage. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntuk mi, ban masampat deng ari nang lunas iting krisis. Kambe ning tetagan at king iting diwa ning pamiadwanan amanu. Saupan mu kami ngan manatiling tapat karing amanu mu, at mapamintung pane king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal keng magkanlung keka, O banal a Indu ning Dios, e mu sana pisasawili ing aklis mi keka karing pamangailangan mi, nune panaman ikabus mu kami karing sablang peligru, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing Anak mu mibait yang anting metung a tau, ban ing tau malyari yang mibait pasibayu keka. Tinggap mi yang mitmung tula iting banal a Eukaristia, kabang pagmasusyan mi ing kapiestanan ning Apostol Santiago. Pakiramdaman mu ring keyang panalangin, at ipagkalub mu sa kekami ing kekang saup. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mimingat ko pu king pamanuli yu, mayap a yabak pu.